Да. Динӧ поймал щуку. Смотрите, какая у нас рыба, плавает, рыба, щука.